hoóde híbare endilla gorí raiccé de, honó museum or maze, boro boro museum or maze, endilla maze Rohingya hoóde híbare no sine de. Yá ki Europe ot ók, America ot ók, tarár policy mozin de asé, tará de asé, honódin de asé Musolmanor gusto no. Galottú óileyo kiccú kiccú de asé, tará giya táke. Americar maze Republican asé, Democrat asé, Congress or maze honó kiccú Rohingyar babote resolution gile only bana Rohingyalla buli dine party de asé 100% vote de de. Ar duniyar maze honó koumore no de tará. Tará decótolla dó no de. Hín hottú aiccé hoilé Rohingyar hottú sinné, AIR torfóttu sinné de, Doctor Wakaruddinor torfóttu. Toi hín ek din dui din gorí, mehénnot goríyore ói fare de hotá no. Tarfor hétolla buli foila de asé AIR maze, AIR ze kiccú Rohingyare sini dibálla goijjé, hín de asé AIR goijjé de. Ar duniyar maze AIR ham kucícor zoriya, Doctor Wakaruddinor kucícor zoriya, ze añárar case de asé ICJ maze giyé. ICJ hoóde word íba, yá ki mui dó no fúnom honódin. ICC hoiyóre fúinne, ICJ hoiyóre bicí maincé hoi no faitto. Híbar maze añárar case an zeéngorí giyé, Gambia ye de asé añárar case an ar hér di faijjé. Híba de asé duniyar history maze foila bar óiye de. Foila bar. Zendilla niki añárar íbare exactly attuku goríyore e South Africa ye de asé Israel ore ainné. Ek kuçilla gorí copy goijjé de. Híba de asé foila cúrut asé hín har mehénnot. AIR hoiyóre uggwá OIC platform banai diyé de, e hínor ham. Toi híba to duniyar maze bekkúla soillé, Rohingyare sinai diyé, Rohingyare sinné. Hé Rohingya sinné de nam híba, Rohingya sinné de weight híyan, Rohingyare sinné de value híba. Hínore ze manúic niki 2017 maze Bangladecor maze aizagói hoijjé 1 millionor uore, hínor héçe hín foóñsi no fare. Duniyai sinné bekkúla, híyanor faida gán de asé, ore no foóñse. Kiyólla no foóñse de? Yián ki AIR maze gorí no zane de no foóñse de? Naki AIR maze accíl de bekkún gunzai roiyé de, naki AIR no zane de? Yián óiye de Bangladec gobornor. Maincé de asé bacá bací óito, giya DG de asé, agor DG bas kemor maze beraito zai no fare, kemot no za. Dhakar maze CFM óiye de, giya maze, OIC conference óiye de, héçe zere niki personally mataiyé Doctor Wakaruddinore, ze niki main speaker accíl, héttu uddúa kemor maze Bangladec ibare allow no gore, zaito no de. Kiyólla? Tarár policy ibá. Hítara yián saiyé de, baáttu honóki aiyóre kemor maze honó kiccú advocacy policy no gorón, honó Rohingya, honó organization. Híba de asé Bangladecor uggwá policy accíl, Sheikh Hasinar government or policy accíl. Policy bana hítarattú híyan accíl de, honnán. Baár decóttu aiyóre Rohingyalla buli honó kiccú eçé no gorók. Kintu taráttu yó endilla policy no accíl de, añára Rohingya inore keén goijjum de, inore keén goríyore tará hókkan loi diyum de, taráttu ki gorí diya foré de, híyan gorí de, híyan no accíl policy. Taráttu bana uddúr accíl de, tará duniyai duniyai zaito, zaiyóre bana hoito de, añárattu edún manúic, añára héçe asé, añára de asé environment hóraf ói zargói, añárattu on ói zargói, en ói zargói, añára héçe edún manúic inore falir, tará de asé, añára de asé, añára tuáñrattu kiyal gorá foribó, híyan hoito de. Ar Bangladecóttu añárar babote honó policy no accíl. Zodi ekkán dhákor dece policy no tákile, koum íba honódin kamiyab ói no fare. Kiyólla añára Ekkán decór bútore táiyor añára dec yíanor dimokrasi saidde no. Añára ekkán decór bútore táiyor dec yíanor maze añárar hók saidde. Añára zodi dimokrasi saité óitam bóle, añára dimokrasi sailé na, giya maze, giya 1988 or maze añára héte generation, añára bekkún húmati Rengunor maze university maze giya goijjé na, sanda giya goijjé na, ni, in añára bekkún dimokrasi saidde, íba dase mor háliga hók saiyum de no. Híba maze óile decóttar húmati ham gorí fare. Zodi e decór bútore alok uggúa koum, híba zodi nizor hók tuaile, nizor hók híbare tuaiti, ar ekkán decór, dhákor decór, zerin niki añára dec shelter loi hé decór giya lage, support lage. Zendilla niki Pakistane dase Kashmirore gorer. Fai na fai híyan, híyan ek hotá, kintu gorer. Zendilla niki ehón Siriyar maze zaiyóre dase tara, tarar hókkan tarar giyattu fai ki goi, Turkir dhákottu Turkir dec no óito, yián honodin no óito. Moro Filipinor maze tara ze autonomous faiyé, Malaysia no óito bóle honodin no óito. Southern Thailand or maze Thai Musolman ókkol asé, tara hók, tara giya Malaysia no óito bóli, tara honodin no óito. Héndilla añárattú yó Bangladece no dile añárattú faite beci muckil. Ar ek hotá, héndilla Bangladece dibálla bóli añárattú yó gorí zana foribó. Morottú Filipinor maze Malaysia di de kiyólla tará yó gorí zainne, ui tarar adot tuaiyé. Mui tuáñre ador goille tuñí more ador goríba de. Mui fúañijja tuaile, mottú age fúañijja dahái zana foribó, mui fúañijja gorim de yián tuáñr loi. Toi tuñí more goríba de. Mui tuáñr loi hotá hoile tuñí mor loi hotá hoiba de. Bala tuñí hotá hoór táile, mui hotá no hoile, ikká firi táile, hodin hoiba hotá. Etolla bóli ar zonor ador faibálla bóli, nizottú ador dahái zana fore, nizottú ador gorí zana fore. Toi etolla bóli Bangladece hodún age hodún añárar hodún mouka diye. Di baade mouka hín daste añára goríyo no zani, añára daste hínore daste abuse goijjí. Toi añára goríbar somot de bana uggúa line loi giyé. Añára daste zaiyóre uggúa maille taille daste ói zaibo hén tare, kintu duniyair system mozin, yaki Islamor system mozin, uggúa constitution táiyore, uggúa political giya táiyore, parliament táiyore, híbar uggúa amun táiyore héen gorí gora fore. Duniyair maze foila cúru constitution híba accíl de Islamottu, añárar huzure zibá leikké Modinar maze ki nam hoó zani? Riyasate Modina. Híba daste first constitution daste civilized duniyair maze óiye de. Toi hín maze hétolla bóli añárattú ehón nizor hók faite nizottú gorí zana foribó, nizor híyan nizottú mai zana foribó, nizor híyan nizottú aá foribó. Toi yá, ar añárar héçe daste geopolitics, añárar mamela híbar maze, ek dhákottú óilde India, zibá niki hás gorí Modi government, beca beci ducmon, ar ó dhákottú daste China, zibá niki Arakan Army daste full support far. Toi Sheikh Hasina tara Bangladecor government daste añárar uore sympathy táileyo, ze niki Modi government accíl, íba daste government Bangladec íba daste Indiar puppet hísafe sola óiye, ze dun niki añárar babote policy asé, ín daste bekkún Indiaye goittó de. Te hétolla bóli daste añárar babote hono policy no accíl, Bangladece táileyo honodin dahái no fare, hétolla bóli añárar daste ei area héçe zaiyóre hono kessú establish ói no fari. Toi yá ekkán jinis añárattú daste hono dhoilla baki ói aiccé, ziyán niki Sheikh Hasina government zaiyóre, zibá Doctor Yunusor interim government íba aiccé. Híba aiyóre añáralla daste ehón kessú rasta kúli aiccé. Añárar loi, ítarar loi, ei area loiyóre, afosor maze endilla table or maze aiyóre dola no óileyo, añárattú daste communication beci kúla giyé íbar karone. Toi ar ekkán honodin Bangladecor history maze no de, zibá niki uggúa special Rohingyalla bóli ham goríbolla bóli zibá uggúa representative diyé, Doktor Kholilur Rahman. Híba yó, híbare de asé híyan zaga first step. Toi Doktor Kholilur Rahman hoó de híba uggwá beci sincere bála manúic, kintu añárar babote beci heddur malumat asé de manúic no. Íba uggwá professor, íba uggwá de asé PhD holder, beci sincere manúic, kintu añárar babote experience nai. Híbare de asé añárattu approach gorí, guide gorí di zanon, añárar bútore hotá íbar bútore golai di zanon, híyan óilde añárar zimma. Toi zodi ehón añára abar manúic híbare mui ezon zaiyóre dhoilla hoilé goi, ar uggwá party zaiyóre ar señçi ar uggwá lekíle goi, ar uggwá hodún zaiyóre ar dhoilla lekíle goi, confuse ói zaibói. Te hétolla buli añáralla mouka aile, añárar mouka loi añárar hók fon, añárar mouka loi añára de asé loi zanon hín añárar uore hotá. Nizor hamore nizottú tíyaiyóre nizottú loi zana foribó. Añára zodi héçe hoó de zaiyóre, ya already mamala cúru óiye hín. Foila uggwá hodún group giyé, student group hodún giyé, híbare de asé mui nize baze appointment bekkún loi diyum, cúndor gorí dol ói aiccé, híyanor de asé loi zaibálla buli, hítara aibár fúañti fúañti añárar hodún guideline diyé, toi mui eçe fottí zon international diaspora maze hotá hoó de, mui nize baze hotá hoiyum, ar uggwá fúañti zaibálla razi no, ar hodún fúañti giyé, zaiyóre hodún hotá hoiyé, zai aiccé, ya dui sair din bade ar hozzon zar. Toi hodún héçe hodún confusion óibo sammettú. Toi hétolla buli añárattu yián beci añárattu hoi no fari kiyólla añárar bútore híyan añárar genetic buli hoó, silsila héndilla de niki, añárar ekkán jinis uore de asé beci weak point. Ekkán de asé añára ar zonottú gom laibálla buli mottí táit fare híyan banaiyóre hotá hoi. Uitattu ezzonottú gom lage fán. Híyan hakikot no óileyo gom hotá hoi. Ar ekkán jinis, añára honó dhoilla gorí sur goríyore ar zone hoi no fari fán goríyore mouka ekkán dekíle, híyan goríyore credit loibálla yián mor zoriya óiye de, yián mui faijjum de. Te hé jinis san loi de asé añárare beci damage gorer. Mani no fán gorí zaiyóre, honíke hoi no fán zaiyóre, endilla ham hínore ezzone gorí no fare. Ite ekkán goríbo, ite dhoilla goríbo, ite dhoilla goríbo, ite dhoilla goríbo, ite dhoilla goríbo, ek zagattú zaiyóre bekkún zaiyóre, end point ot zaiyóre bekkún óile to híyan kamiyab óito. To añára de asé bekkún ezzone goittó sai. Commander in chief ó mui, lorai gorín de yó mui, budget ó mui, president ó mui, collect gorín de yó mui, bekkún mui or uore gile last ot mui ói zagói. Ar honíke no táke. Toi hétolla buli añárattu ehón beci zoruri de añárar koumottú mui ARU hísafe óileyo añárattu e Bangladecor mouka óiye zibá aiccé, híbare de asté añára keéngorí estemal gorí faijjum, añára híbare keéngorí damage gorí no faijjum. Híbare estemal gorí zanono añárar uore hotá ehón, híbattú faida tulono añárar uore hotá. Añárar faida diyo, diyo asé, añárattú loi zana foredde. Toi híyan uore de asé, híyan óilde ehón mor sofor. Híbar uore mui sofor ibá nilom de. Añárattú zibá niki ehón faida loi faribálla uggwá mouka asé, híba ficcá no zaiyóre, híba bái no zaiyóre, keéngorí añára híbare ekka giya gorí faijjum. Toi añárattú nize baze gorí faribálla buli capacity, capability nai. Kiyólla añárattú, añára beci endilla hodún dil táileyo, mon táileyo, ya ki document nai, ikká tekká aza gorí no fari. Ze tarattú document táke, tarattú asté has harbar gorí aró bou fuain sala fore. Kiyólla añárattú uggwá solid foundation nai, zin niki modot gorí fare de, tuni dari gorí fella buli. Toi añára ham gorí de bekkún volunteer hísafe, nizor ham gorí baade baki time asé de hínore de asté añára tura mura di di. Héen gorí aró ham no sole. Toi hamore de asté hamor dol gorí solibálla buli hondilla ówa fore, manúic dedicated hodún group uggwá manúic táka fore. Híin ek zagar maze ówa fore. Ehón añára ekzon New York ot, ekzon Los Angeles ot, ekzon London ot, ekzon Netherlands ot, ekzon New Zealand ot, ekzon Australia t, ekzon ottu bín óile, ekzon ottu raitor nicit, ekzon ottu duñr óile, ekzon ottu ofisot zagói fore. Añárattu diaspora t ham gorédde híinottu ekmatro dol óite to bout muckil. To hétolla ham mumkin asé, to hétolla indi ham goittí, kiyólla añárar ham de asé cúñço nai, beci boro, beci challenging. Híin ek zagattu ówa fore. Ek zagattu óileyo, utarar undilla maincóttu ówa foribo ham híin goríballa. Zetaráttu niki mon asé, dil asé, zetarár niki híinor maze zaibogói, híinot zai táibogói. Ehón mouka faileyo, añárar Bormaye de asté, Moge de asté, to tuáñra aái zagói, tuáñra di félaiyum, tuáñra rogi hén goille, mui nize baze to zaito no saim, kiyólla mottú establish. Héndilla aró beca beci manúic tuáñra Mokka félai keéngori zaim, Modina félai keéngori zaim, no zaiba. Bana beraito zaim de héddur, óine? Beraito zaiyóre dada dine giyé saiyóre mui de Mokka zaitaim mui. Haram Corif félai hone zaibo? Modina Corif félai hone zaibo? Jiddar maze de asé raittar, sol hade héçe beach félai hone zaibo? Héçe beach hoçé faibo goi, Jiddar endilla óine. To hétolla buli utaráre añárattu ehón promote gora foribo, zetará niki dháke asé, zetará niki yíantu hañi maille mogor foóñsibo goi decór maze, zetará niki yar bútore aiccé, zetará niki aijjó de asé binna sóro gúm turiyóre híkka saiyóre, mui de asé kétit zaim falla dilot asé, mui de asé duanot zaiyóre sar fata anim falla, duan anda kini anim falla. To hítar dil aijjó de asé, hé rututtu de asé manúic híin tuliyóre añárattu ham gora foribo. Ham híyan de asé añára agelóti báfi rakílam, ham híyan olla de asé mouka age no aiyé, to mouka híyan diya aiccé. Mouka híyan ki buli hoilé, añárattu Bangladecor maze asé de kemor bútottu endilla uggwá team niyala foribo de. Héçe bútore de asé maramari dóradóri óileyo híin ói táke, añára insán, añára gollot deéri. Héçe de asé Mondhúla ibo Sulingare húkula óibo, húkula de asé Mondhúla óibo, aikká ikká óibo, ikká óibo, híin táileyo. Héçe bútottu añára keéngori uggwá team bani ariyóre tará team híbaye añárar hotá Rohingyar babote Bangladec loiyóre Bormar loi hotá hoódde hoilé añára héçe bútore no táiyóre tará añárar hotá hoilé tará añárar babote ki buzíbo? Añárar manúic héçe bútore táka foribo hotá hoódde maze. Aijjó de asé manúic híin no, ítara no goré. UN e de asé Bormar loi hotá hoór, Bangladece Bormar loi hotá hoór tái tái. Héçe añára kiccú hoi no fari, ói baade fúni de. Añára endilla hotá, héçe de asé añárar bútottu añárar táka foribo kiyólla añáráre añára sini de. Añáráre añára hoi fari de. To hétolla buli, ítara ehón Bangladecor government e dur foijjonto aiyé de ki, añára 10,000 uggwá team loiyóre, keéngoriyóre, añára hondilla idea loi, añára ki goille keéngori mumkin zai faijjum de. To héçe arek hotá ehón. Añára eto bosór muda thetala háiye, añárar damak mozin, buza mozin, añára uggwá team bani tákileyó, hoddin baade híba de asé bañi zagói. Hétolla buli, añárattu gom no lait fare, añárattu neforot lait fare, añárattu ek kúci óit fare, añáráre guide gore de ar uggwá team laibo fare. Hé team íba de asé añárar koumottu ói no faribo. Hodún manúic sincerely, Malaysian ók goi, Bangladeshi ók goi, Turkish ók goi, Middle Eastern ók goi, hodún manúic de asé guide gore de, endilla manúic táka fore. Te hétolla buli añárattu mouka híbar maze aiccé ehón, añára uggwá hodún manúic kemottu loiyóre international support híinore keéngori diyum, híba óilde mor sofor, híbar maze mui Turkish loi hotá hoiyum, Riyador maze beci support goijje, híba de asé Bangladecor ambassador loi hotá hoiyum, beci kúci óiye. Tarfor Malaysia ambassador loi hotá hoiyum, hítara de asé híbare already, Putrajaya maze tuli diye, tarár approval lla buli, ar de asé ASEAN de, ehón, Malaysia de ASEAN chairman, ar híbar babote de asé iya OIC maze meeting asé, gota haliya ziyán mor proposal híyan loiyóre gota haliya ziba OIC Rohingyar special envoy asé Doctor Ibrahim Khairat, Híte already Bangladecór maze proposal yián loi Bangladecór government or loi, Ibrahim Hairat de asé 3 bosór age motto gil uggwá minister loi dú dahá goittó no Bangladece, yá de asé goto hailla dahá óiye, tuáñra news ot deikká no hoó zani, hailla de asé ibare hoijje kemon za, añárattú bekkún hín step hín solodde ehón. Toi añára saidde ki uggwá viable, uggwá team, héçe de asé ulama ekram ókkol táibo, hás gorí añára de asé Bormar age ukatta goijjílam, mastor goijjílam, manúic ókkol táa foribó, héçe añárattú de asé miyalafuain ó táka foribó, beçain ó táka foribó, héçe añárattú aró ki hoó noiya generation youth híba óiye hontí aró jinis, hítarattú táka foribó. Toi héen gorí aró hín, kintu añára hoití galottú niyalaití asan de, kintu híbar dóil hostor jinis ar kiccú no táibo. Toi híba de asé ehón añárar ARU híba, híbar ehón campaign, híbar ehón activity, añára híba gorí, híbar fúañti fúañti arekkán jinis, toi híba hín hoçé hone goríbo, DG de eçé bori, híba hone gorér hín. Te hí ekkán hotá nai ni? Toi alhamdulillah, añára ekkán advocacy center buli hoiyóre Bangladecór maze saidde Rohingyar ham goríballa. Híbar saidde becabeci deri óiye, kintu híba añára office ekkán kúlilam, híyan de asé ende understanding loi kúlilam de, kintu yá ekkán endilla ekkán mouka aiccé de goto 27 tarikor din January, January no, February. No, no, January 27 tarikor din añára ekkán Rohingya center goríballa officially approval faiyí Bangladecór maze. Añárar office Cox's Bazar maze asé main office, Dhakar maze de asé añárar liaison office. Office híyan or maze ehón añárar fúañti tuáñra bekkúne deikkó, Brigadier Monzur, híbaye lead gorér, híbaye ehón noiya team uggwá hire goijjé. Toi híba híyan de asé opening ceremony óibo de e masor 27 tarikor maze Cox's Bazar maze, ziba niki Triple RC, ziba niki refugee re giya gore, hítara aibo, government or manúic ókkol aibo, híba de asé officially launch óibo de e masor 27 tarikor maze. Toi híbar torfóttu añára de asé manúic ókkol aste aste, aste aste select goríyore, híbare foila cúrut añára zaite ekkán jinis loi zaiyum, foila de asé, hondilla crime ókkolor hínore añára saiyum, hín crime hínore de asé añára government or share goríyore keéngorí gorí hín goijjum, ar de asé human trafficking ot zaiyum, fúañti fúañti de asé añára advocacy new leadership héttu ainnum. Toi ei jinis ó zibare gorér híbare añára age kiyólla añára ekkán office ekkán goijjílam, kiyólla fail óiye buli hoile, añára de asé añárar koumor uore de asé saiyóre support goríbolla buli en goijjílam. Ibá de asé añárar koumor uottú no aiyér, kiyólla ibá de asé diyan dece de asé añárare support diye financially, ekkán de Switzerland ar ekkán de Canada. Tará government e diye de, ono héçe private e no, hítara nize waze saibo hínore, hítara nize waze audit goríbo, ki, ki ór, ki no ór. Toi híyan de asé añárattú 27 tarikot launch óibo. Baade, toi híyanor maze héttu añára ziba niki añára team uggwá keéngorí óre añárar koumor maze ham goríbolla, añárar koumor babote hotá hoibolla, zemon Bangladece Bormar loi hotá hoibo, Bangladece Sinar loi hotá hoibo, Bangladece oinno dec loi hotá hoibo, héçe de asé añárar manúic goríbo, kintu hín aite añárattú de asé manúic hín training diya foribó. Hín training aibo, hín de asé héçe bútottu ziba niki añárar ibá mor sofor ibár maze, hín de asé óre ham soler, ham soler de hínore mui óre dec bidecor maze híyanore buzai dom de. Mui óre nize waze no zaiyóre, ódde híyan héçe gorok, mottú hono héçe zaiyóre, mondu tíyaiyóre foto mariyóre dahái no forer, híyan credit mottú luwa no forer, credit lodde hítara lok, zetara mehénnot goijjé hítara gorok, mui mor de asé híyan de asé international, mui híyan de asé buzai dom de. Ibá de asé mor sofor. Toi sofor ibár maze arekkán point asé, arekkán asé, zibá niki mottú mongolbar din OIC maze meeting óibo, híbar maze asé añárar ARU Congress. Maincé taré ARU de asé reform kiyólla no goré, ARU de Congress kiyólla no goré. Hédin tuáñra deikkó de óibo, uggwá giyattu Turkir maze uggwá fore de fua. MS Aziz. MS Aziz, yes, ya, ibá tuáñrar farar fáñlla. Tarfor hítara de asé uggwá gura fuain suain loiyóre de asé bacá beci uggwá campaign goijjíl. Toi yián ekká dá onna fade ítara bekkúne de asé ARU re reform goilleyó, ARU re Congress mataileyó, ARU r executive ottu, ARU r RCC ttu, ADC ttu, híyanor bade power nai. Añára de asé bana request gorí fari de OIC re. Añárar ARU Congress goijjé de eto bosór ói giyé goi, héçe manúic ókkol bekkún buro ói giyé goi, furan ói giyé goi, hín manúic hín zoñt dóri giyé goi, manúic hín de asé hodún duniyaittú furai giyé goi, añárattú de asé ehón thaim aiccé, añárattú noiya Congress gorá forer, añárattú noiya blood ana forer, noiya young generation ana forer, tolla híyatolla buli, ibá de asé bout dine bosórottú beci óiye request gán de asé submit goijjé de. Submit híyan de asé hítarattú amottu Rohingyalla buli 11 wán decor contact group buli óiyor 10 wán dec asé. Te hítarattú amottu giya aá fore, consensus aá fore. Ehón de asé OIC manúic hín de asé bekkún, añára híyan aro bodda mamala ziyán niki Gazar mamala óiye, Palestine mamala óiye, hínolla buli de asé añára ham bekkún de asé giyóri. Ficcá fori giyé goi. Ficcá fori sai baade yó, yá de asé amottu dahá za de, kissú de asé añára uore giya iyé hétolla buli special envoy uggwá di fetháiye OIC Bangladecót, añáre mataiye, tura mura hotá hoibolla. Toi hínor babot de asé, ei Congress olla buli amottu lead gore de dec diyan. Bekkún hotá hoibo de Turkiye de Malaysia. Toi hétolla buli Malaysiar ambassador loi dol óiye de héçe híyan óiye. Toi Turkir loi giya maze dahá goijjé Riyador híbat, amottu de asé Turkiye amottu eriye mataiye. Eriye mataiye de íba Turkittú diyan mission. Ekká de óiye de embassy Riyadot híbat asé Saudi government loi gore de, ar ekká de embassy asé de, mission asé de Jiddar maze. Ziyán niki bana OIC lla buli. Toi háilla de asé ítara mataiye, híbat asé bana añára de asé Congress olla buli. Toi Congress ítara hoóñtti de óiyan hoi no fari, 3 mac bade óile óit fare, 6 mac bade óile óit fare, tarar ham loi tara goribo, kintu añárattú prepare táka foribo. Añárattú to 1 mac bade tuáñra goró en hoile, añárattú hoitam de háit uggwá, háit duwa organization hín hoçé. Hín ki? Hín óine no. Toi hín olode asé añárattú toiyar táka foribo. Ar zaga ókkol saá foribo, Saudi Arabor maze añárattú hodún manúic asé, hodún organization asé, ítarattú ki actively ki asé, ítara gorí fare de óine. Héndilla Bangladecóttu asé, oinno dec, oinno dec asé, añárattú zodi elawa zatte óile táile añárattú balance táka foribo. Ar zetará niki gorér, zodi añára ARU r member bana añára ARU r maze así héng hoibálla óile ham no óibo. Añára ARU r member, añára ki, añárattú tinnó manúic loi organization uggwá bainde, uggwá manúic loi bainde, añára ARU r member. Fohót daháibálla óile ARU r maze ar ham no óibo, ham goríbálla óile ARU r maze ham óibo de. Toi añára hínor de asé beci analyze goijjum, analyze goijjum, analyze goríbálla añárattú team toiyar asé, incállah, hás gorí Bangladecót ibá advocacy center añára, ARU Rohingya Center buli hoi no di Bangladecót yíanore, bana, Rohingya Advocacy Center buli hoi di, kiyólla UN or báipi de, bana, yián de ARU r hér kela añára zaitam, héng hoiyóre ham no, héng hoiyóre dinor maze no aiyé fán. Nizore nize bekkúnolla buli hoiyóre di di. Toi kintu ham gorí de añára, añára nam no tuaiyum, añára ham tuaiyum de. Toi hétolla buli e dinuwa mamala zodi Bangladecor yíano zodi Allah yíanore sói salamote tuáñra dua borte salto óite aile, OIC zodi ekka gori step loi añára Congress an óite aile, añára uggwá political team endilla uggwá bana foribo de, ze team e Arakan Army loi hotá hoó, hotá hoi fare fán, ze team e Borma military loi hotá hoile hotá hoi fare fán, ze team e niki NUG loi hotá hoile hotá hoi fare fán, ze team e de asé OIC loi hotá hoile hotá hoi fare fán, héndilla añárattú razi táka foribo. O DG ezonor ham no hín. DG ore zaibo, ore zaibo, añárattú noiya generation ot hín táka foribo, táka foitte hín de asé, finance táke, finance hín añára nizor individual ham gorí de maincé diyóre gorí fare de ham no hín, hono decóttu gora foribo. Toi añárar ze advocacy center yíanolla ze niki ehón de asé pilot project hísabe diye, híyan pilot project hísabe de añára de asé tarare dahái di fare de óile añára de asé Canada te, Switzerland te asé añárare modot gorí zaibo. Toi ek amottu hoi hín de asé bekkún añárar uore hotá. Añára gorí zainle, Añára muúntu zai faijjum, añára gorí zina faille, añára amottú hoto bosór zaigói, añára dec hárai félaiyi, añára Mondu hárai, Busudan hárai félaiyi. Kintu sirif ehón Allah taalar hukum óine, to añáráre noiya goríyore, añárar demakore, añárar ahálasore, añárar dilore, kintu zaiyore amottú añára de hondilla gorí gorí zaiyore, yage samettú añárar uggwá generation e añárattú cúndor gorí tái faribo na, héndilla óile óit fare. Moge de asé Arkan Army, añára hoi tara terrorist, merrorist, tara zeddún sacrifice goijjé, kiyólla taralla tara gorédde óine. Hoddún Mog mori giyé goi. Hoddún Mog moijjé uottú plane e mariyore. Añárar manúic edún no more. Aijja ho bosór mula. Toi hítara hín hítara gorédde. Kintu hítara añárar uore ador asé na ador nai? Bormattú ador asé na ador nai? Kintu añárar faidalla bóli, añárattú zará estemal gorá fore, tará estemal gorá foribo, kintu añárattú estemal gorí zana foribo. Húda, yián to hodún age de asé, giya hodún, military hodún, daháiye tuáñra zaga tuáñrattú luwa foribo, tuáñra de asé, añára tuáñrar loi uggwá héen hoiyóre hodún, hú goijjé, nizolla nuksan aiccé. Toi hoddúr maincór loi aró tokkar loi gorór híno báfi zana foribo. Hétolla bóli, añárattú goitté step, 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 uggwá road map táka fore, uggwá structure táka fore, ar hínoré keéngorí gorá fore, uggwá mission táka fore, mission íba ek zagat táka fore, íbattú dine raite de asé ham gorá fore. Toi osol ham goríbo de asé, zetará niki kemot asé, zetará dhakor decót asé, hítara añára zimma óiye de, tará keén keén gorí goré, tarattú bol don, tarare de asé idea don, tarare connection don, baade añárar manúic ókkol, Saudi Arab maze ói giyé goi, ba Saudi Arab maze age lóti asé, Malaysia maze ói giyé goi, America t ói giyé goi, edi endilla endilla táka foribo de, kiyólla nizor feçore nizottú age bora fore, tarfor ar zonore di fare de. Nizor górore nizottú age sómala fore, tarfor dhakor górore sómalibo de. Hétolla bóli edi Saudi Arab maze asé de, onorattú age ede asé de hínolla de asé beci báfa foribo, Bangladecót asé de hínottú aró. Malaysiattú asé de ítarattú, Malaysiar ítarare age báfa foribo, Bangladecót asé de ítarattú aró. Unar báffe baade baki táke de híyan ore zaiba de. Kiyólla Bangladecót asé de ítaralla, ítara báfer. Héndilla Amerikat asé de ítarayo. Amerikat asé de ítara ei document leikká teikká loi ba táileyó, refugee hísabe geleyó, tarattú de asé beci beci challenges ókkol héçe asé. Hítarattú keéngorí tara fuain suain dóre hóraf ói no zagói fán, tara de asé mani, noiya generation fonna tonna fora fán, héndilla uggwá keén keén gorí goríbo, hín de asé, ítarattú héndilla báfa uggwá táka foribo. Hín gorí baade oinno zonolla báfa foribo. Toi añárattú de asé, añárar hálot mozin, zar zar part tete ói giyé goi, zar zalla tete báfi báfi ore, héttu niyole de hín de asé, bekkún zodi ek zagat zaiyóre bála gin mafe goi, toi bekkúnolla faida óibo de héndilla báfa foribo. Toi Añí de hotá de bicí hoi félai mala, bekkún de asé, tái tái giyé ói zagói. Toi hétolla bóli añárattú ehón mission diyan, ekka de asé Bangladecor maze ze protest ehón solir híba loi, ar de asé híyanore ki soler de, híyanore de asé, zetará niki añáralla bicí ham goré, híyanore buzai don, buzai di baade, añárar Congress o óiyore, ói faille, héttu de asé añárar noiya team aniyore, noiya DG aniyore, noiya blood ókkol aniyore, noiya youth ókkol aniyore, híine de asé, zibá niki Bangladecor maze, Saudi Arab ot, Malaysia ot ham ókkol gorer, hítarar loi keéngorí ham gorí zai faribo, híyan de asé, mui híyanore muúntu loiyore mor mission loiyore. Assalamu alaikum. Macállah. Bout hotá hoiyé añára daktar sáb.